Vom Füchsli Rotschwanz und vom Krokodil. S'isch emol en kleene Fuchs gsi, de het Rotschwanz g'heisse. De Rotschwanz het schüli gern Muscheln und Kräppeli g'fresse. Und drum isch er jeden Tag ans Flussufer gange mit de Pfote go fische. Es het dort en ganzen Haufen so gutes Zeug gehabt. Jetzt, an einem schönen Tag, het er vor lauter Glust die Pfoten ins Wasser gestreckt, ohne aufzupassen, und schnapp! Schüsst ein altes Krokodil aus dem Schlamm raus und packt die Pfote mit seinem grusigen, grossen Maul. Du denkst, Füchsli: Oh, du meine Güte. Wenn ich jetzt nicht ganz schlau bin, dann zücht mich das grusige Viech ins Wasser rein und verschluckt mich mit Haut und Haar. Ganz geschwind hat sich's etwas ausgedacht und angefangen zu giggeln. Das Fräulein Krokodil ist meine blind, hat nicht einmal gemerkt, dass ich bloß eine Wurzel im Wasser habe waschen und hat die Wurzel gepackt, anstatt der Pfote. Hoffentlich ist sie ihnen nicht zu zäh. Das dumme Krokodil sperrt das Maul auf, zum schauen, ob's wirklich noch eine Wurzel verwünscht hat. Der Fuchs zieht schnell den Pfoten zurück, rennt davon und ruft: Danke vielmals, Fräulein Krokodil. Das ist aber freundlich, dass Sie mich springen lassen. Sali!